Assalamu alaikum. Aijja foriyum de Bormar New Curriculum English Textbook Class 10 or Unit 5. Electric trains are powered by electricity from overhead lines. Electric train ziín asé, rel iínoré solaitó de karon loiyóre. From overhead lines mani relor uore karonor line asé de, entu karon ókkol loi. A third rail hóde ekkán third rail hóde nan, or otoba on board energy storage like a battery, otoba batteryr moto board or mazé karon ókkol zoma gorí entu loiyóre rel solaitó. They are used, iín estemal goijjé, on freight routes, mal áñça de route ókkolot, or otoba in areas with advanced rail network, otoba elaka ókkolor mazé zeçé beci unnoto man relor network ókkol asé. Ener, they are ideal for commuter rail service with frequent stop. Iín hóde bála accíl relot gorí acá zaba goróiya ókkolore hefazot ókkol goittó, kermos ókkol goittó, mazé mazé tíyaiyóre. With frequent stop mani mazé mazé tíyaiyóre. The locomotive of the first non-electric train was built in 1837 by Robert Davidson of Aberdeen. The locomotive of the first non-electric train, mani solasol goittó de foila cúruttu zana giyé electric train, mani karon loi sole de rel, rel yían, was built, yíanore banail in 1837, 1837 salot, by Robert Davidson hóde ítar dara, of Aberdeen, Aberdeen hóde zaga yíanor. Tóile yíantu buzá foredde, foila cúruttu zana giyé solasol goittó de ekkán electric rel yíanore banail de 1837 salor mazé Robert Davidson hóde ítar dara, Aberdeen hóde zaga yíanot. Ener, it was powered by galvanic cell, yíanore solail de galvanic cell hóde ín loi, or batteries, otoba battery ókkol loi. The chief disadvantage of an electric train, hóde main osubida accíl de ekkán electric relor, is the high cost, yían beci hóros ókkol óito, of infrastructure. Infrastructure hóde mani sisbis loi boinné de endilla malfottoror zura zurare hóde. Endilla malfottoror zura zurare ki hoó? Infrastructure. Hóde ín or mazé beci hóros óito, overhead lines, relor uore karonor line ottún karon loi rel solaite beci hóros ókkol óito ar beci osubida óito, or third rail otoba third rail hóde nan. Substation, substation hóde zemon rel ókkol solabálla mazé mazé relor mazé karon dibolla bóle line loi loi ere station ókkol bainto. Station inore hóde ki? Substations. Enor control system otoba rel inore control goribolla iyanor system or mazé beci hóros ókkol óito.